Nii, esmaspäev ja jätkame siis siit, mis see pühapäeval nii-öelda eelmise nädala videost ja vaatame siis, mis siin pakki sees on. See on siis põhiasi, mille pärast võibolla siis uuel kaubikul see käru pistiki tööta ja sai siis võetud see 13 pinni öelda, kus on vähe parem, siis püsib see pistik vähemalt ilusti seal sees, sest praegu see oli niiku nii seal selline kehvake. Siin kõik need juhtmed ka siis kõva töö. Käru konksu kate ka, kõiki seda ei ole vaja, mul on endal, aga no, neid kulub niiku nii päris palju. Nii et jah, see on olemas, nii et saab nüüd minna töösse ja saab selle lõpuks ära teha, sest noh, päevad juba ikkagi suht pimedaks lähevad õhtud ja ma olen praegu siis pannud siin paar korda pimedas lihtsalt need taga uudu tuled, siis on kärul mingitki tuled taga. Ja kaubikul ka. Ja see on see. Ja teine asi on siis, ma ei hakkagi seda siit niimoodi välja võtma. Suruisk. Okei, see tundus vähe väiksem. See on siis vints. Joh, ei tii, kus ma panen selle. Okei, see on tummine. Ma ei arvanud, et see nii tummine on kiidi peal. See nii tummine ei olnud. Üle. See on juba vintsa, et see, ma ei tea, video pealt võibolla tundub väike, ma panen ta jala siia kõrvale. Et see on ikka võrreldes teise vintsiga ikka päris korralik vints. Ja tõmbejõud peaks olema tal siis 2,8 tonni. Siin ei ole vist kirjas kõpea. Ma ütlesin jah, et ma panen selle kuradi käsi vintsi. Kui ma juba 1,2 tonnise tõmbejõuga vintsiga suudan käsitsi enam vähem, okei, see oli mega raske. Aga suutsin selle 2,2 tonnise mersukäraka peale vintsida, siis ma arvan, see 2,8 tonni tõmbab kõik maasturid peale, sest ega see niiku nii üle 2,2 sinna väga peale panna ei tahagi. Jah. Ja see elektri panemine sinna, akukasti ehitamine, see elektri vints võtaks liiga palju ressurssi, mida mul ei ole. Et siis ma arvan, et sellest piisab küll, et see tundub suht okei, et jah, läheb hoopis käsi vints haagi selle peale. Et ei hakka seda elektrikat sinna peale ehitama, ei ole mõtet praegu. Kuna puksiiril on ka vaja osta tegelikult uus vints või see last ära restaureerida, sest see on ka omadega õhtel. Ja, aga ma lähen praegu sakusse ja siis vaatan selle vintsi tegelikult. Ma täna ma ei hakka, aga ma omme panen selle vast külge. Muidugi siin need augud ja asjad ma pean vaatama, võibolla peab puurima ja mässama. Et jah, see läheb see vints ka peale, aga... Vintsiga praegu nagu suuruselt vähemalt on okei, et on nagu tummine. Nii, aga lähme sakusse. Nii, siin Otepääl ja sain siis kord tõstuki kaasa. Ja oi, siit mäest andis seda sidurit piinata.
Ai, kui mõnus sidurile. Nii, aga lähme viime veel... Joh, Heidi! Lähme viime veel ühe selle... Ootepe koha ära ja siis saab tagasi hakata sõitma, siis ma üritan täna jõukassega jõuda. Jesus Christ, just kuigi kell on juba pool neli. Liiga tihe esmaspäev. Teisi päev ja nagu ikka on meil kombeks siis haagis juba poleks sappa võtta. Ega investeeringu raha tuleb ju tagasi teelda. Ja aga jah, teisi päeviti see saku on suht lühik, et pean selle ka siia ära õlitama. Kärupistik. Nii, see siia. Ikka jõukamats. Ja kärupistik siis Steffi, ootan Steffi järgi, kuna ta aega saab. Mis teeb selle kärupistikuga ära, aga praegu on siis selline lahendus, et tõmbame lihtsalt teibiga kergelt kinni, muidu ta ei võib lahti tulla ja siis ei tööta tuled. Siin Pärnu tripi ajal juba klassikaline kohtib olerus ja on siis F11, mitte F10, vaid F11 on pea. Ja kolmas PEM juba mootori veaga Pärnust Tartusse. Seega remondi töökojad reklaamige Pärnusse ja ma toon kõik pildid teile Pärnust Tartusse ära. Igal juhul jah, teeme klassikalise pildi ja siis lähme ostame kohvi. Kohal nagu naksti, ajame ta siis maha ja oleks kaubikul püsikas, oleks üliideaalne ainuke põhjus, miks tahakski käru, et maasturit ongi see, et pole püsikat, nii tüütu on pikka maad sõita, aga muidu on suht hää. Nii, aga teeme asjad ära ja ajame selle PEM-i maha. Raimar Transport teostab puksiirivedu, kaubavedu üle Eesti. Vajadusel võimalik kaubikut ja puksiiri ka rentida. Rohkem infot raimar.ee või Facebooki lehelt Raimar Transport. Praegu siin Võru Olerexis enda linna osale tuli veel juurde Võru asjad ja sai see tehtud praegu ja tangin ära ja siis lähen võtan endale kütust, kohvi ja kebaabi praad nagu ikka, aga kell on 18.48 ja sai siis põrandal on mul veel kettad ja asjad ja seal on mapp ja sai siis suur rekka müüdud. Läheb siis ta Bulgaariasse, vist oli Bulgaaria ja ega midagi ei olegi. Räige miinus, aga loodetavasti sealt ei tule enam mingid teemad ka, vaid nad lihtsalt võtavad ära ja läks ära ja loodetavasti ei tule selles Bulgaaria või nendelt nagu mingit hiljemat pretensioone ka. Viimasel ajal kuidagi nagu hirm on päris suur, et tuleb veel mingi jama, aga loodetavasti kuna ta on läinud ja ta läheb nii kaugele, siis arvatavasti tal ei ole mõtet enam nagu mingit jamada ja õnneks on hea see, et ta võttis kohe transiit numbrid, et pill on
minu nimed maas ja mis seal ikka, see, mis juhtus, juhtuma pidi nii-öelda, et selles oli vaja lihtsalt lahti saada ja nii on, et sügiseks oli tas plaanis nii kui nii lahti saada ja jah, nii ongi. Ega ma ei oskagi midagi väga öelda, et suure tõenäosusega ma pean veel uurima, erasse helistama ja uurima, aga arvatavasti ma pean ka ikkagi mingit C1 vähemalt võtma arvele, kui ma tahan veel transportiga tegeleda, et ma ei jääks sellest litsentsist ilma, et see selle tegemine päris korraliku raha. Ja see, sellest ma veel loobuda ei tahaks, et see ongi üks kõige väärtuslikumaid asju üldse siin. No välja arvatud veel tehnika, aga see litsents ja mingi 1000 euri peale vä? Plus veel koolitus läbimine ja asjad, et see jah, sellest ma loobuda ei taha. Et mingit see üks siis 6 kuu jooksul tuleb võtta, et see litsents püsiks. No igal juhul jah, üks asi nüüd läbi, et see jaama on kaelast ära, loodetavasti sellega veel Bulgaarias mingit jamasid ei tule, arvatavasti ei tule, aga tead, paar kuud võib olla alati, et no mine sa tea, eks ole, aga ma loodan, et ikkagi on sellega ühel pool ja sa nüüd, ma ei teagi, mis siin saab. Ma ei tea. Novembrini on Saku olen nagu lubanud ennast. Septembri alguses ma pean ütlema, kas ma novembris tahan veel edasi olla või taha. Arvest seda, et tuleb raske talv ja puksiiriveod on väga seotud inimeste rahalise seisuga, kui on ikkagi kitsed ajad, siis transport, eriti autode transport on esimene koht, kus hoitakse kokku ja inimesed ei osta nii palju autosid ja nii edasi. See mõjutab mind ja raha on vaja, süü on vaja, arvedema maksta. Seega hetkel ma ikkagi tundun, et see talveks ma jään ikkagi veel Sakuga seotuks liiga hea raha, et see käest lasta. Kuigi mul tervis enam ei pea, vasak põlv on ikka väga läbi juba. Vasak ranne, näpud, sellest tassimisest ikkagi nädalavahetusega ma ei jõua ära taastuda ja ikkagi kolmapäev, neljapäev annab juba päris hästi tunda, et ikkagi keha on lihtsalt valus. Ta ei jõua ära taastuda ja lihtsalt lõhud minna. Enne mind üks, kes ka Sakut vedas, kes oli üldse see teeraja minu transporti sektorisse. Minu arust tema ka rikkus enda põlved ära Saku veoga. Kunagi taga kokku saan, siis ma räägin, siis ma küsin, aga minu arust tema rikkus enda põlved Saku veoga ära. Siis raskus, nagu sa kannad väga palju nagu vasakule jalale, kuna sa hoiab paremal pool ja tõmbab põlve läbi lihtsalt. Seda on tunda ja omikuti kõndides tööle ei kõnni nagu päris okeilt. Aga ei, jälle pikk jutt, jutt ja ega siis midagi, vaatame, et see neljapäeva õhtu saab siin sellise lõpu. Pühapäev sai puksiiri ja haagise rendist ära võetud ja Urma siis laenas mille enda üks viite, kuna Mari Pemmil mingi mootorijama tekkis, mingi rullik või midagi vist on läbi. Ja Mari seal. Lähme. Lähme siis kasupulma, et hakkame siit Tartus liikuma. Kõigest 30,5 kraadi, mul on tegelikult mõeldud, et see tal pulma nagu teema oli või selline nagu, et bees valge, mitte valge, aga see on beesikas neutraalne värv.
on tegelikult mõeldud see sviiter selga panna. Aga liiga palav on, ma ei teagi, mis saab. Vast viie aegu seal mere ääres on natukene nagu jahedam, aga siin Tartus on küll praegu 31 kraadi. Aga hakkame siis siit Tartus Tallinna suunas liikuma ja aitäh Urmo, et enda X5 meile laenab. Aitab kõvasti. No oleme siin Tallinna küljal ja teeme aega parajaks, et natuke liiga vara jõudsime. Et ei viitsi nagu nii vara kohale minna, siis sätime siin tanklas ennast ära ja siis lähme liigume edasi, et siin on väike tiks. Aga siin on kõvasti rohkem pilves kui Tartus oli ja temp on langenud 31 peal 25, ehk siis 6 kraadi, nii et see on mulle juba päris hea. Suur tänu teile, et te vaatate ikka mu videosid ja olge hea, mainige enda sõpradele ka, et on selline kanal olemas nagu Rain Hiienurm ja ma arvan, et see ei ole piinlik, kui te tunnistate, et te vaatate mu kanalit. Ja olge hea, jagage sõna ja niimoodi saan rohkem subscriberid juurde ja võib tulla ka uusi võimalusi ja nii edasi. Igal juhul suured tänud teile ja tšau!